Kak. Sè ta' terro alakè, apa lakè? Bilâ la alakè nga' rowa. Nongko' ta' bisa nongko'. Lè katabu' pèra'. Rong arè tèdung malolo. Jhâi lè tempo. Kèrana bâdâ jhuwâlna. Huh. Huh. Nah, kèran di tegal ini punya tegal tidak diraup. Huh. Sampai rebbhâna gubat. Kok juga, Dek? Aduh, sepertinya ada manusia yang pasti beli. Aku bisa laku kok juko ini. Ha, kayaknya pengantin baru. Ha, habis agurbak, eh. Kok juko, Lek? Lek, juko, Lek. Ikan terbang, terbang ikan. Telur mata sapi, sapi mata telur. Juko, Lek. Juko. Juko apa, Bu? Hah, juko tongkol, Lek. Kèng jhâ' bâli. Mon èbâli, bahaya. Pengantin baru, habis agurbak. Agurbak sè bârâmmana? Kèr-pèkkèr nyamana nga' bâ'na ta' kalakèna. Mon jhâ' ghuna kongko' ta' aghârunno. Ayo, kasih anu dulu. Dikasih ikan tongkol tanggo. Tanggo bârâmmana? Alah, dibakar nanti, ayo, diturunkan dulu. Minta tolong, long tolong. Berat apa, nah? Aduh, aduh, awas. Ah, aku pengen tahu, Lek, ceritanya pengantin baru nih, Lek. Biar aku mengenang masa lalu. Pengantin baru bârâmma rèya, nah? Pon cara rèya. Maksud? Iyâ, jhân sè ghellâ' rowa, nah. Ya, kenapa? Anu ya, apa itu gancang ya? Gancang ya, lagi mau gancang. Gancang bârâmmana? Dâ' remma. Lambâ'. Hah? Aduh, do, do, nih, suku. Jhân sè ghellâ' rowa kongko' ta' aghârunno. Aduh, itu biasanya dikasih jamu. Coba nanti dikasih ikan tongkol, dipanggang sama cap kecap. Iyâ, ta' iyâ? Toto korna bâgi matana. Aduh. Loh, ya apa ceritanya? Masa pengantin baru sudah berlirpu-lirpu diraba-raba? Adâ', nah. Hah? Adâ'. Ghun padâna ajâm, ra. Akotak, akotak ka tellor. Tapè tellorra èyerremmè malolo. Aduh, itu kayaknya kena ayam itu loh. Ayam jungiling ini itu yang ngeleler-ngeleler itu paling ya. Jân-ajânan. Oh, aduh, nah, kasihan Puna sama kamu nih. Tèdung malolo, nah. Tèdung malolo. Tèdung, jahil bergilir-gilir. Aduh, itu enak. Jadikan saat tumpuk nanti itu jahil dijual kayak walet itu, siapa tahu. Mon walet, ma' nè-bânnè, bân mon orèng èjuwâl jahil sapa mellèya? Gini aja kamu, tak kasih solusi sama aku. Aku kan berhenti berlaki ya gitu. Loh iya, yang pertama itu lakiku tukang tungku. Tungkunya apa? Lah, tukang tungku tak mau turun-turun. Makanya aku pecat. Lah, yang kedua itu, kan aku lakinya tiga kali. Oh. Lah, yang kedua itu, kalau mau nungku, aduh, jamu sampai ebek, sampai telur 10 biji. Aduh. Itu pun telurnya banyak. Telurnya apa, Bu? Banyak. Banyak. Ah, itu yang ngak-ngak ti putih itu. Oh, telurnya banyak. Nah, yang ketiga ini aku capek sudah. Aduh. Orangnya ganteng suga orangnya. Mon ganteng suga kan nyaman, nah. Mon dinengko', ghun ollè katabu' abâr galambir. Aduh. Kalau soal besar ketabu itu aku sudah tahu sudah. Nggak usah diomongin. Biasanya itu nyelkit. Kalau yang aku tidak. Ganteng suga yang terakhir ini. Cuman yang males itu suka ngelirik bininya orang. Aduh, mataku malas, hatiku sakit. Lah mendingan aku sendiri, ta' iyâ? Ah, ikannya beli dulu, mak cuman ngomong tok mulai tadi. Iyâ rèya sè mellèya bârâmma, nah. Engko' kan ngarit. Terus? Engko' ta' andi' duit. Oh, tidak pegang ubang. Iyâ, dâ' remma yâ, nah. Mon aotang. Mon aotang, mon aotang. Itu sudah lagu lama. Banyak orang yang ketemu di Tegal. Iya. Iya, alasannya tak bawa duit. Terus? Makanya aku kasih tahu lewat Tegal. Ketemu sama kamu, akhirnya ngutang. Aduh, tapi gak apa-apa, aku kasihan kamu nih. Iya, sudah punya laki, jarang nungku. Aduh. Ayo sudah. Nanti apa mau ditaruh di rumahnya? Enjâ', nah, dinah ghi' bengko sapolem sok marèna. Ayo, aya ancor. Ta' apa-apa, mè' kerubung bilis, udah, apa-apa beccol. Tak taruh di rumahnya aja. Masalahnya ikan ini kalau diangkat, bisa cat-loncat nanti kamu kan susah. Acat loncat. Lah iya, ini hidup. Bisa gini-gini. Astagfirullah. Emma' jual jhuko' odi', nah. Makanya biar enak sekalian buat jamu. Oh. Tak taruh, mau ambil apa? Dua apa tiga apa empat? Dua apa ini? Dua. Iya. Dua itu ya, ini kalau masih kecil, ini ikannya kalau masih kecil 5.000. Sehubungan ini sudah nanggung, besar tak besar, kecil tak kecil. Agak bâk pati raja itu, jadi 15.000. Dua 30 ya. Aduh, Nak, ya. Mari dijumakan. Sajân larang, Nak. Ya enggak lah, sekali-sekali. Hitung-hitung bantu orang tak punya laki, tak ya? Aduh, ya jân ta' paju lakè bâ'na mon larang. Ah, udah, laki itu sudah tobuk aku. Ayo ya, Lè', nanti tak taruh di rumahnya. Ya, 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 nah. Ya. Ma' Sopi ini, Pak. Narè' kadhibi'ân. Bâmma lakèna. Oh, nèserra. Alakè jârèya pas èpangarè', ya Allah. Wah. Tarè' dulu. Hei, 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 hei. Oh, cacat, masuk cacat. Oh, dia. Apa bâ'na ma' ta' bentor bâ'na? Aduh, yang bentor-bentor itu kamu. Kamu, kamu yang cobi colo' nangko'na. Cobi, cobi, ya, cobi. Saghellu. Sini, Mbak Wana. Lagi. Habis jual ikan sama Supini itu. Bâjâr tapè Supini. Dah, mau apa? Ya, mau tak bâjâr sini, bâjâr nang. Ayo bayar, bayarkan. Kebetulan itu Supini 30.000 dah bayar. Ayo bayar. Tak bâjâr. Tak bâjâr. Ya, dina laguna. Aduh, lagu lama, Man, Kardiman. Laguna apa dari rumah, Ah, ndak tahu, aku ndak ngurus. Eh, jangan gangguin itu istri orang. Ya, engko' rowa nèser ka Supini, guna. Lah, terus? Nah. Arowa kan guna èpasang ghibân sèngko'. Mangkana? Kèng pas èjhârâ ghibân sè mara ghânta' rowa, bâdâ enga' apa ya, tasè' rowa. Bunta'. Bunta'. Sè enga' bunta', tabu'na mara jembung. Kamu jangan begitu, Man. Itu namanya menghina, Man. Sara ghâllu, Supini nga' rèya, pas lakèna mara bung-kembung. Nah, ya itu namanya jodoh. Jodoh rezeki maut itu udah ada di tangan Allah, iya, Man. Ngartè, tapè usaha. Wah. Ca'na. Iya, terus maunya gimana? Ya, enjâ' ada. Asal lah bâ'na mon molè-molè lah. Iya, aku pulang. Tapi awas. Oh, enjâ'. Oke, siap. Ya, Man. Oke. Sukses ya, Man, ya. Yuk, yuk, yuk. Yuk, Man. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Mulus ongghu, ya Allah. Wah. Para ma' ta' èbhi ka engko' bân sè morbis ra. Ma' parlo èbhi ka sè mara ghânta' ra. Oh. Ngene. Ajaib. Oh. Bismillah, salamet tadâ' orèng sè ngabâs. Karè', Lè'. Iyâ, Man. Ma' bâ'en, Man. Kadhibi'. Iyâ. Empa lakèna. Tèdung. Bârâmma, Lè', lakèna, Lè'? Bârâmma? Oh, iyâ, enjâ', wah. Yâ, tèdung, Man. Dhâddhi alako apa lakèna? Yâ, tadâ' tèdung. Pentang lakè pasenneng apa tèdung? Nompo' jahil, kento', tabu sakalè. Nah, coba narè. Kabinè engko' ta' endâ', parlo alakè sè nga' ghânta' rowa. Iyâ, lakè bâ'en mon bâ'en binèna la para' sangalosin. Sè penting kan tanggung jawab engko', Lè'. Mon koy karkar bi' binèna pas dâ' remma. Ta' kèra binè tao kamu kabbhi, Lè'. Tao sè bârâmma jârèya. Ah, urusan engko'. Tèmbhâng bâ'na lakè mara bengong ka rowa. Apa, Mas? Jârèya la èpangarè'. Alakè engko' bâ'na èpaneggu' hormon bân malem. Hormon apa jârèya, Man? Hormon. Ma' la nemmo bhâi, bân. Sè bâdâ nyabâna sè endâ' mendel, Lè'. Bârâmma lo. Anu, la, malam pertama, Lè'. Iyâ, bârâmma yâ, Man? Iyâ, iyâ, kong kèng ta' akoronno. Aduh. Dhâddhi pèra' ollè nongko', kèng ta'. Aduh, jangan kita ya. Aduh. Allah. Dhâddhi Ka' Satèya la para' sabulân alakè ghi' ta' beccè'. Marghâna lakèna bilu. Apa ghâi ra bâ'na, Man? Polè ra. Kok ngarè ta' ollè-ollè. Alakè engko' bâ'na la merjhât, Lè', la geddhep-geddhep, bro. Pas geddhep-geddhep. Engko' sih, Lè'. Ta' cas sakalè. Èrè kan HP. Cas-cas. Dina kok full, Bi. Baterena jârèya la ta' èyangghuy sakalè. Aduh. Iyâ, mon nga' jârèya, bârâmma, Lè'? Mon ècas bân ko', Lè', ètèmbhâng bâng-sabângan nga' jârèya. Tadâ' sè ngangghuy. Iyâ, iyâ. Wah, wah, wah. Wah, wah. Engko' full baterena. Full baterena. Ta' ècas-ècas sakalè, enjâ'.